cynrychioli'r Gogledd-ddwyrain mae band Arian Llaneurgain. A maen nhw wedi cefnogi'r gymdeithas leol ers dros 120 o flynyddoedd. Criw o ffrindiau gychwynodd y band, a dros y blynyddoedd wedi ymarfer yn y dafarn leol. Ond bellach mewn ystafell grand bwrpasol reit yng nghanol y dref. Mae yna gyfriadau yna, ei pen o hwyl i gael weithiau. Chdi di'r cymeriad, ie? Wel, na, mae yna dîm bach da yma, mae rhaid i ddweud yna. Oes, da ni yn cymryd y gwaith yn serious ond ydw i pan da ni ar y llwyfan, wrth gwrs. Ond pan da ni'n trafeilio i'r gystadlaethau, da mae'n igor o hwyl i gael. Yw'r sgora yn Gymru, mae fel eich chi ddim. Da ni am wneud eich chi. Challenge set. Da ni gael Northop pob nos Fwrdd a nos Iau 8-10. A os da ni'n gwneud cystadlaethau, da ni'n practisio pob noson, weekend hefyd, a hefyd home practice. Ac mae bandiau cymunedol fel hyn wastod yn edrych i'r dyfodol, yn edrych ar ôl i ieuenctid, gyda'r to ifanc yn edrych ymlaen at ymuno â'r band hun. Dwi'n caru'r band yma oherwydd da ni'n cael profiadau ffantastig, da ni'n chwarae cerddoriaeth gwych a da ni'n mynd ar cyngherdyn aml hefyd. Mae band hun yn enwog a un diwrnod dwi eisiau chwarae hefyd nhw. A phwy a wyr, rhyw ddiwrnod, fe fydd y criw ifanc yma, fel yr oedolion, yn cyrraedd Neuadd Albert a rownd derfynol Band Cymru. Does am lot o bandiau yn cael ei gweld ar y teledu yng Nghymru. Mae yn anodd i feirniadu, mae siŵr rhwng orchestra, jazz a brass, os da chi'n ardd. Ddim yn hawdd i feirniadu lle, ond mae beth da i Cymru, a mae beth da i gael ni gyd ar y teledu. Da ni wedi curo cori, coeliwch rwy'n y fideo, mwy nag unwaith, ond anybody's... Mynd i lawr y gahwyl a trio'n gorau. Gos munud. Poblwch Northop.